All right, greetings to you. This is Germaine here. こんにちは、ジャーメインです。Thank you so much for joining us in this 3-module workshop. この3日間のモジュールのワークショップにご参加くださって、皆さんに感謝します。Lisa did give a wonderful introduction about some of what will go on an energy level. 今回エネルギーレベルで起きることについては、先ほどリサが上手に説明してくれました。However, we also want to say that much more will be going on energetically than what she has described. しかし、リサが言った、以上にですね、ずっと多くのエネルギー的なことが起きることを、言っておきます。As we work through this large amount of information and exploration that we're going to do, you are going to be, in a sense, integrating many different threads of your experience as a universal being. この大量の情報と情報を提供して、探索する中で、皆さんが宇宙の存在としていろいろ今まで体験したいろんなこと、その様々な意図を、紐を、一つに手繰り寄せていきます。So we won't say too much more about it now, but we know you will feel that something is going on energetically. これ以上は言いませんが、エネルギー的に何かが起きているってことを皆さん必ず感じるでしょう。And it really does not matter that we are not in the same room together. そして、みんなで同じ部屋にいなくても、全く関係ないということがわかるでしょう。Okay, so we are going to begin by discussing 3 models. ではまず3つのモデルを使って、説明をしていきます。Universal information is really very difficult to squeeze into the limitation of words. 宇宙の情報というのは、言葉の枠組みの中に押し込めるのが非常に難しいです。So we have to use metaphor and model in order to explain some deeper concepts. ですから、より深い概念を説明するためには、いろんなメタファー、例えやモデルを使っていく必要があります。We do know that even the metaphors and the models are limited as well. ただ、こうした比喩やモデルさえ、制約があるということは分かっていますが、But we do our best. でも、それでも一生懸命やっていきます。So we're going to start with the very first simple model. まずは一番最初の簡単なモデルから始めます。And for any of you that have taken any workshops with myself or Sasha, you've probably seen this model before. 私やサーシャのワークショップを受けたことがある人はおそらく見たことのあるものです。So we've drawn a circle here on the board. ここに円を描きました。And that circle is meant to represent the one consciousness in all creation. この円はすべての創造世界の中の一つの意識、一なる意識を表します。Now, right at the beginning, it's a paradox because a circle with a boundary cannot really define the one consciousness in creation because there is no boundary. ただ、ここは一つのパラドックスですね、逆説ですね。境界のないものをこの円という境目によって表現しているんですから。However, we have to use it for illustration, so we accept the limitations. しかし、便宜上こうして円のように描くしかありませんから、これは仕方のない制約です。Within this original state of one consciousness, you could say the entire integrated consciousness of all that is at rest. この一つの状態、この統一された意識の状態では、創造界のすべての意識、すべてが休んでいる、休息している状態です。When everything is in complete balance, you find that energy is at rest. つまり、すべてのバランスが取れているときは、エネルギーは動かないんです。Therefore, at some point, the one consciousness began to have an experience of separation.
しかし、ある時点になると、その意識が分離を体験し始めます。Now, we could say that it metaphorically arose from the philosophical question, I wonder what it would be like not to know myself. 例えるなら、ある哲学的な疑問が問いかけを自分にしたわけですね。自分を知らないとはどういうことだろう。Or I wonder what it would be like to not be one. または、一つに統合されてない状態とはどういう状態だろう。So the force of that question began to create that very state of separation. この問いの力そのものによって、分離の状態が、生じました。Therefore, within the one, a realm was created that was a realm of separation. つまり一つの統合された状態の中にもう一つ、分離の領域を自らの中に作ったんです。And energy began to fragment. そしてその中でエネルギーが、分裂し始めました。So we've drawn the center circle then to have little fragments within that inner circle. この円の中にもう一つ円がありますね。でその中に、バラバラな断片を表す、図を描きました。Eventually, those little fragments became what you now call individual souls. そしてこのバラバラの断片の一つ一つがいわゆる魂になっていきました。So the physical universe itself also exists within that center circle. ですからこの物理的な宇宙も円の中の、もう一つの円の中に入っています。And that experience of separation became so dominant, let's say, that consciousness forgot that it's really within part of a whole. そしてこの分離した体験の方が強くなったので、中の意識は自分がもともと全体の一部であったことを忘れてしまいました。Consciousness forgot that the separated state is not the natural state of existence. つまりバラバラに分断された状態が自然な状態ではないということを忘れてしまったんです。So therefore, consciousness embarked on this journey of separation and polarity. そして意識はこの分離と、そして二極化、その冒険の旅に出かけたわけです。So the very first polarity, you could say, was knowledge of yourself as the one. 最初の極性はですね、まず自分が一つの意識だっていうことを知ってて、and unconsciousness or the forgetting of yourself in relation to the whole. 自分が一つであるという状態、そしてそれに対して自分が全体の一部であることを忘れた、あるいはそれを無自覚になったという状態ですね。この2つが最初の極性です。So we have a little clock here. ここに時計があります。With Japan time on it. はい、日本時間になっています。And the clock is run by a battery. そしてこの時計は電池によって動いていますね。Each end of the battery represents opposite charges. 電池には2つの極があります。Those opposite charges create the energy needed to run the clock. 真逆の力によってですね、正と負の真逆の力によって時計が動くわけです。So when the original separation happened, you could see it as the same idea as creating opposite charges of a battery. 最初の分離が起きたときは、バッテリーの2つの電極ができたと思っていただければいいです。Energy is no longer at rest. つまりもう、エネルギーは、休息してない、動いてない状態ではない。It's now polarized. 2つの極に分かれたわけです。Therefore, this journey from fragmentation is all about going as deeply as possible into forgetfulness. つま And り、then この分離の旅は、忘れた状態、忘却の状態にどこまでも深く入って、and somehow from that deep, deep place of forgetfulness and feeling of separation,
remembering your true home once again. この深い忘却状態、分離状態からもう一度本来の居場所、自分の故郷を思い出すという旅です。So for those of you that are aware of the galactic cards, ギャラクティックルーツカードについてご存知の方もいるでしょうが、you know that this journey from the one into deep, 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 deep separation and then back into integration and healing and reawakening, that is represented in the entire card structure. このギャラクティックルーツカードには一つの意識状態だったところから分離して深い分離に入ってその後再統合とヒーリングと覚醒に向かっていくそれを表すカードだともうご存知ですね。This is why in this workshop you'll see that we're going to use the cards like a roadmap. ですからこのワークショップではギャラクティックルーツカードを一つのロードマップのように使っていきます。Because it's very hard to navigate without a map. 地図がないとなかなかナビゲーションできませんからね。It's not impossible, but it requires a tremendous amount of trust. 無理ではありませんが、途方もない信頼が必要になります。Okay, so this is the first model then. ということで、これが今見せたのが最初のモデル。It is meant to show you the bigger picture of the journey from the one into separation and back again. 一つの状態から分離して、そして再び一つに戻るというこの旅を表したものです。The back again part we will explore in some of these lectures. そして戻っていく部分についてもこうしたレクチャーの中で説明していきます。So we're going to move to the second model now. はい、では2つ目のモデルについて説明します。The second model has to do with what happens in the realm of separation. 2つ目のモデルはこの分離の領域の中で起きることについてです。And again, we have to use metaphor. ここでもメタファーを、比喩を使います。So the easiest metaphor to use is that of what you know in your reality to be a rainbow. 一番簡単な例えは皆さんの世界でいうレインボーですね。虹。When you see white light, 白い光があります。It's one color, yes? 白い光って一色ですよね。You don't know by looking at it that within it are many spectrums of frequency. その光の中にたくさんの周波数のスペクトルがあることは分かりません。But if you pass the white light through a prism, a rainbow is formed. ただその白い光をプリズムに通すと虹ができます。And then you see 7 visible light frequencies. すると7つの色の周波数が見えますね。Consciousness in its journey of separation had a very similar experience. 意識も分離をしたときに似たような体験をしました。This is the term many of you know of from the book Prism of Lyra. これがプリズム・オブ・リラという本の中にある用語です。Prism is representing that idea of the fragmentation. ここでプリズムとはこの分裂あるいは分離の概念のことですね。So we have another model here. ここにもう一つのモデルがあります。We know it looks like crazy stuff because we haven't explained it. まだ、説明前なのでね、ちょっとクレイジーな内容に見えるかもしれませんが。But it will start to make sense in a moment. しかし説明したら分かっていくと思います。So if we look at the idea then of the light passing through a prism and the different frequencies of color coming from that white light. はい、では、もう一度、光をプリズムに通して、すると、白い光からさまざまな色の周波数が出てくるっていう話です。We can also say that when consciousness, the one consciousness went through its fragmentation process, that it too
separated into various frequencies of consciousness. で同じように一つの意識もバラバラに分離したときにさまざまな意識の周波数へと分かれていきました。Now, just like if you look at a rainbow, all the colors are different, but you wouldn't say one color is bad and one color is good. そして虹の七色についてもそれぞれ色は違いますが、どっちの色がいいとか悪いとか言いませんよね。When consciousness split or separated into the various different frequencies, there wasn't good and bad frequencies, simply there were just different experiences of consciousness. 意識もバラバラに分かれたときは、いい周波数、悪い周波数というものはなく、ただそれぞれ意識の、その体験の仕方が違うということです。So this circle here with the eye in it, この目が入った円、that's representing the one consciousness. この目は一つの意識を表します。And as it fragmented, それがバラバラになって、we can say that the model we like to use to express this will mirror the model of the rainbow in your reality. バラバラになった時のモデルは、皆さんの世界の虹と非常に似ています。So, consciousness fragmented then into 7 different frequencies. 意識は7つの周波数に分かれました。Each frequency has its own qualities. それぞれの周波数には、独自の特徴があります。So, we're going to start here at number 3. まずは3つ目の周波数から見ていきます。First of all, we want to say that we call these different frequencies densities. 私たちはこうした意識の周波数を密度と言っています。密度。Because it has to do with the intensity or the frequency of the light. というのは、その光の濃さ、あるいは周波数、濃度を表しているからですね。So, number 3 then would be third density. ですから3は第3密度のことです。We start at 3 for a specific reason. 3つ目の周波数から始めるのには理由があって。Because this third density is what humans are most familiar with if you're alive today. というのは今生きている人間は第3密度が一番馴染みのある密度だからです。The quality of third density is that it is the deepest density of separation. 第3密度は分離の中でも最も深いものである。分離が最も深い密度と言えます。It's the density where you really forget who you are. つまり自分が誰であったかを本格的に忘れている状態です。You become, in a sense, confused that your identity is as the separated fragment rather than as part of the integrated energy. そして自分は統合されたエネルギーの一部ではなく、バラバラな断片の一部であると思い込んで混乱します。And that realm has an intense amount of polarity. そしてこの第3密度は非常に二極化された場所です。Therefore, the most separated you are from the source, the least you remember who you are, and the most you experience polarity. 本源から最も遠いので、自分は最も深い二極性を体験し、自分が誰であるかを最も覚えていない状態です。Your planet has been experiencing its third density consciousness experience or cycle really for the last 13,000 years-ish. そして地球では過去13,000年ぐらいが、第3密度だったんですね。第3密度的な経験や意識を体験する、サイクルでした。But many of you are aware that there was some type of very major transition that was documented by the Mayans in 2012. ただほとんど皆さんがご存知のように、マヤ歴というものがありますね。2012年に関するものです。Now we're not going to go into details with that, but it has to do with your solar system's alignment to galactic core. マヤ歴については詳しくは言いませんが、皆さんの太陽系が、銀河の中心と、ある種のつながり方をしたことを表します。Actually, in 2011, you really began
to make a transition from one frequency reality to another in relationship to galactic core. And this is changing everything. 実は皆さん2011年からすでにその変化が始まっているんですね。銀河の中心につながりながら、ある周波数の現実から次の周波数の現実へと移行しています。Therefore, we can say on Earth, you are now living through a time which represents the passage of your collective consciousness from a third density, more polarized reality to a fourth density reality. ですから、時間的に言うと皆さんはちょうど過渡期にいますね。第三密度の二極化された現実から、第四密度に人類全体が移行する時です。What is the quality of a fourth density reality? では、第四密度の現実ってどんなものでしょう？ Well, now, in fourth density, you begin remembering who you really are. まず第四密度に入ると、自分が誰であったかを思い出し始めます。You begin remembering that you're not the separated fractal, but instead that you are a separated piece remembering that you're really the whole. 自分は分離したフラクタルではなく、自分は本当は全体であったということを思い出している一部であったということを思い出し始めます。So we said that you started this passage into fourth density of almost 10 years ago. なので、この第四密度に入る過程っていうのは、もうほぼ10年前から始まっています。And some of you are probably thinking, yes, but the planet seems more polarized now. それなのになぜ地球はますます二極化が進んでいるように思えるのと、皆さん思うかもしれません。This is a paradox. これもパラドックス、逆説です。Actually, the intense and deep polarity that you see on your world right now is a really good sign. We know it doesn't feel that way living here right now. 今ここに住んでいる皆さんは決してそう思えないかもしれませんが、より二極化が進んでいるっていうのはいいサインなんです。This is because as you begin to awaken to who you truly are, the parts that want to stay asleep really fight for their survival. いい兆候なんですね。っていうのは本当に覚醒し始めると、まだ眠り続けたい自分のいろんな部分が、生き残りたくて抵抗し始めます。And you see this on all levels of existence. これは今あらゆるレベルで現れていることですね。On the micro level, you see it in your own spiritual growth. ミクロのレベルでは、まずスピリチュアルな成長において、自分の成長において見て取れると思います。Meaning that you see it in the forms of the things within yourself that you don't want to see or that you resist change. They're just hanging on and you suffer because of it. 例えば自分の中の見たくないもの、さらに見たくなくなったり、自分の中で変わりたくない部分、抵抗している部分が一生懸命しがみついて、それで余計苦しくなります。You also see it on the level of your society as well. また社会レベルにも出てきてますね。Where old structures are ready to die. They are at the end of their cycle, but the part of the collective consciousness that is so frightened of change keeps trying to rebuild those old structures. あるいは古い体制でもう明らかに終わりが見えているのに、それをまだ存続させたい部分があってですね、一生懸命その変化に抵抗している人たちがいます。When this happens in any civilization, anywhere in your galactic family, the planet experiences tremendous chaos. こうしたことが起きると、どんな文明でも、どんな銀河ファミリーの文明でも、大きなカオスが混乱状態が起きます。That's why we say that what's happening on your world right now is a good sign because it's confirming that you are indeed going through this change. だから今世界中で起きていることはいい兆候なんですね。地球で確かに変化が起きているっていうサインですから。Now, we can feel the tendency is to get really nerdy and go deeper into this discussion, but we understand there's a lot more to talk about, so we're going to move on for now. もっとマニアックになって深い議論をしたいところですが、それでは脱線してしまうので本題に戻ります。Therefore, if third density represents the density of the most
separation. では、第三密度が最も分離した、密度だとすれば、And fourth density is the density in which consciousness begins its integration process. 第四密度では、意識の再統合が始まります。Then it seems obvious that as you move upward in the densities here, it represents more and more integration of consciousness. そしてどんどん密度が上がっていったら、意識がさらに統合されていくっていうことですよね。Physical incarnation really only happens within third and fourth density realities. そして肉体を持った転生が起きるのは第三密度と第四密度においてのみです。If we are to look at fifth density, 第五密度。fifth density is where consciousness begins expressing itself in more non-physical ways. 第五密度になると肉体を持たない形で、意識が表現を始めます。Light beings or let's say smaller group consciousness systems. 光の存在とか、より小さなグループ意識とか。So this is the fragments coming back home to each other. That process is starting. つまりバラバラだった断片が、一つになり始めるプロセスが始まるということです。Sixth density, same thing, but again, more integrated. 第六密度は、ではさらに統合が進みます。Seventh density, very, very well integrated, slightly separated from the whole, but mostly integrated. 第七密度は非常に統合されてますね。少しだけ全体から切り離されてますが、ほぼ統合されています。And then we put an I there at the end representing integrating back to the one. そして最後に目を描きましたが、これは再び統一意識に戻る、統合された意識に戻ることを表しています。Because humans process information in linear ways, we presented this in a linear way, but the process is actually not linear. 人間は直線的に情報処理をしますので、このように順番に説明しましたが、実はこれ順番に起きていることじゃないんです。Some of you might be asking, what about first and second density? What is that about? では、第一密度、第二密度は何ってよく聞く人がいます。Simply, we would say again, it is another form or another frequency of consciousness. この2つもまた別の意識状態、意識の周波数です。First density represents the building blocks of the physical universe. 第一密度はこの宇宙の基礎ですね、基礎的な土台を表しています。So, atoms and molecules. 原子や分子の世界です。And also what you call the table of elements on your world. また、元素の周期表ってありますよね。そうした元素の話。Mineral kingdom. ミネラル界、鉱物界。All of that is representative of the building blocks. これすべてこの世界を作っている下地です。And yes, it is a form of consciousness. これも一種の意識を持っているんです。First density consciousness is very vast and very long-lived. 第一密度の意識っていうのは非常に広大で、そして長生きです。We were trying to find the right term, and that's not the right term because they don't have incarnation in the same way humans do. ただ第一密度の意識は人間のように転生しませんので、長生きといっても少し言葉が違います。So the best way to maybe feel what first density consciousness is like is to think of a crystal. ですから第一密度の意識は感覚的にはクリスタルに近いです。How ancient this consciousness is. それくらい古い意識なんですね。And many of you who work with crystals know that they do change over time. またクリスタルをご存知の人は、クリスタルが時間とともに変わっていくことを知っているでしょう。But their sense of time and how they express themselves through time is very different than human consciousness.
クリスタルの時間の感覚と、時間を通してどうやって自己表現するか、それは人間とは全く違います。And then we have second density here. 次に第二密度。Second density would include plant